のオンラインプレスブリーフィングを開始します。私は本日司会を務めます広報企画課の深澤です。Ladies and gentlemen, thank you very much for waiting. We would like to commence an online press briefing of Foreign Press Center of Japan. I am Fukazawa of Communication and Planning Department of the Press Center. I will be serving your moderator today. 近年、地球温暖化により台風や狭い範囲に数時間にわたり強く降る集中豪雨、短時間に局所的に降る大雨が発生し、最近では7月に西日本から東北地方にかけて停滞した梅雨前線により各地で大雨になりました。In recent years, global warming has led to typhoons and localized intense heavy rains over a brief period, with heavy rains causing a lot of damage. In July of this year, heavy rain hit western part and northeastern part of Japan due to the stagnant seasonal rain front, causing a lot of damage. また、今月上旬には千葉県を中心に台風13号がもたらした大雨により各地で被害が発生しました。Also, in early this month, because of Typhoon 13, Chiba Prefecture suffered a lot of damage because of this typhoon-related heavy rain. 内閣府が発行する防災白書によると、豪雨は30年前の 1.4 倍に増加しており、気象の激甚化を踏まえた取り組み、対策が求められています。According to the White Paper on Disaster Management released by the Cabinet Office, heavy rain is 1.4 times more frequent than it was 30 years ago, and initiatives and measures taking the increasingly severe weather into consideration are necessary. 頻発する気象災害に対応するためには、どのような防災・減災対策が必要なのでしょうか。What disaster management measures can help in responding to frequent weather disasters? 本日は豪雨予測や災害リスク評価、防災計画の立案など、多角的な研究を進められている大石悟神戸大学都市安全研究センター教授をお招きし、日本における気象災害の備えと防災・減災についてお話しいただきます。Today, our guest speaker is Professor Satoru Oishi of the Research Center for Urban Safety and Security, Kobe University. His research approach is from a variety of directions using digital technology, including various instruments, and he is helping in disaster prevention and disaster risk reduction planning. はじめに、大石先生から祝辞通訳の時間も含めて50分程度お話しいただき、残りの時間を質疑応答に当てさせていただきます。In the beginning, Professor Oishi will make a presentation for about 50 minutes, including consecutive interpretation, and the remaining time will be devoted to questions. 質問は外国メディアの方からお受けします。質問したい方はパソコンの画面下の Q&A から質問を書き込んでいただくか、手を挙げるのボタンで合図してください。If you have a question, we will start accepting questions from foreign media. If you have a question, please enter your question into Q&A box, which is located in the lower part of your PC screen, or you can signal that you have a question by using the raise hand button. Q&A の書き込みはブリーフィング開始後いつでも可能です。You can enter your question to the Q&A box anytime after the commencement of this online briefing. なお、本日のブリーフィングの日本語および英語の資料がダウンロードできる URL を1時間ほど前に皆様のメールアドレスにお送りしています。We had already sent you the Japanese and English materials used during today's presentation. The URL is sent to you about 1 hour ago, to your mail addresses, from which you can download materials. 資料をお持ちでない方は画面下の Q&A 欄に書き込みをお願いします。資料のリンクを記載いたします。
If you have not received the materials, please enter the comment as such into the Q&A box in the lower part of the lower place of your screen. We will describe the link for the materials. 本日の通訳者はサイマルインターナショナルの永井真理子さんです。Today's interpreter is Nagai Mariko of Simul International. それでは大石先生、どうぞよろしくお願いいたします。Now, Professor Oishi, floor is yours. 皆様、こんにちは。Ladies and gentlemen, good morning. 今ご紹介いただきました神戸大学都市安全研究センターの大石悟です。As was introduced, I am Satoru Oishi, professor at Kyoto University at the DPRI. すいません。私は神戸大学のリサーチセンター for Urban Security の大石悟です。Sorry, this was a mistake by the interpreter. I am Oishi of Kobe University, NCAR. ありがとうございます。本日は、気象レーダー情報の、実用的活用について、説明させていただきます。Today, I would like to talk about the practical application of weather radar information in Japan. まず最初にこのような機会をいただきましたフォーリンプレスセンターに、感謝申し上げます。First of all, I'd like to render my heartfelt appreciation to Foreign Press Center of Japan for giving me such a precious opportunity. まず最初に私自身について説明させていただきます。First, let me introduce about myself. 私は京都大学を卒業し、博士号も京都大学で取得しました。博士号の、スーパーバイザーは池淵先生、小尻先生、中北先生で、中北先生は未だ現役で、地球温暖化における、豪雨対策の日本における、トップランナーとしてご活躍中です。I graduated from Kyoto University and I obtained my PhD from Kyoto University. I was supervised for the dissertation by Professors Ikebuchi, Kojiri, and Nakakita. Professor Nakakita is still the active professor, and he is the top running professor academician in the area of torrential rain countermeasures related with global warming. 私はその、大学を卒業後、京都大学防災研究所で、リサーチアソシエイトを務め、米国のナショナルセンター、大気科学研究所 NCAR と呼ばれていますが、そこで、客員研究員を務めた後、山梨大学で准教授、2019年から神戸大学の教授をしています。また、理化学研究所計算科学研究センター RCCS のチームリーダーもしています。Upon graduating from Kyoto University, I became the research associate at DPRI Kyoto University, and then visiting the researcher at NCAR, United States of America, and then associate professor at Yamanashi University. And now, from 2019, I'm the professor at Kobe University, and also I am a team leader at RCCS Riken. すみません。2009年からですね。Sorry, from 2009. From 2009, I'm a professor at Kobe University. はい。そのような形です。では、本日は、私は、ミニレーダーの開発とその活用についての説明をさせていただきます。So that is all about myself. Today I'm talking about the development and application of a mini radar. その後、消火栓の、流量ですね、流れてくる水の量をミニレーダーを使って、推定するという研究の話をさせていただきます。And then I will talk about my research subject, which is about estimating the volume of discharge using this mini radar of small rivers. 最後に、それらの情報を、
浸水が頻発する地域に住んでいる人々に、伝え、彼らの避難行動を促す研究の紹介をさせていただきます。Then I'd like to introduce to you our research activities regarding encouraging or nudging citizens' evacuation at frequently inundated area. まず最初にミニレーダーの開発についてです。First, about the development of a mini radar. 神戸大学は、フルノ株式会社フルノと共同研究を行い、ミニレーダーを開発しました。Kobe University developed this mini radar with the cooperation of a company called Furuno. フルノ電機は、株式会社フルノ電機は、海洋電気事業のメーカーです。This company, Furuno, is a maritime electric manufacturer. レーダーも最初は船舶、船のレーダーとして、開発されたもので、それを改良して気象レーダーにしました。Well, the radar that we are talking about was first established as the radar which would be installed in vessels, boats, and then we improved on it, and then we use it for the climate radar. 気象レーダーの販売量というのは世界中でそれほど多くはありませんが、船のレーダーは非常にたくさん、年間に、数万台という規模で、作られているので、そのコストベネフィットを生かして、安く、気象レーダーを提供するという考えで、開発を行いました。The idea of developing this mini radar was that since climate-related radars are not so sold in such a large number in the world, however, the maritime radars are produced in tens of thousands of units per year. From the concept of cost-benefit analysis, we thought that utilizing this maritime radar would be inducing the less cost radars for climate use. これは2013年に、プレスリリースされたフルノ電機の気象レーダーの、市場参入の、新聞記事です。This picture is the copy of the newspaper article talking about the introduction of this climate-related radar, which was released in 2013. 私はこの右下に写っています。I am pictured in the lower right corner of this newspaper clipping. この後説明しますが、この左下のワンボックスカーで運ぶことができるということから、ミニと言われる、ゆえんがお分かりいただけると思います。From the picture that you see on the lower left, this radar can be transported in one box car. That is why it is called mini radar. このミニレーダーは、1メーターの、1立方メーター、1メーター、一辺が1メーターの立方体で収まるような、大きさです。The size of this mini radar is a machine which can be installed within 1 cubic meter box. 当時の、他のレーダーは、同スペックの他のレーダーは、一辺が2メートルの大きさのアンテナを持ち、さらに一辺が2メートルの、コンテナが必要だったので、このミニレーダーは約16分の1の大きさになっています。Well, at that time, with the same level of specification, the usual radar, which was available at that time, would be the size of 2 meters at one side. And therefore, and also in addition to that, it needed a container of the size of one side 2 meters. So in terms of the size specification, this mini radar is 1/16 of the size compared with the radars available usually at that time.
この左側のものが一般的な、X バンドの気象レーダーで、重さは2トン、あります。So left-hand side picture shows you the ordinarily available radar, and the weight of this radar would be 2 tons. 一方で、一般的なレーダーは観測探知範囲が、半径が64キロあるのに対し、ミニレーダーは30キロしかありません。On the other hand, the radius of the area which can be observed by the generally available radar would cover the area of 64 kilometers, radius of 64 kilometers, whereas in the case of mini radar, the radius of such area is only 30 kilometers. また、一般的なレーダーは大きなアンテナを使っているため、指向性が良く、非常にピンポイントの、雨を、計測することができるのに対し、ミニレーダーはアンテナが小さいために、指向性が悪いというのが欠点です。In the case of a larger, bigger radar, it has a very big antenna, and therefore the directionality is very good. Therefore, it can measure the precipitation in a pinpointed way. Whereas in the case of mini radar, since the antenna size is very small, the shortcoming of this mini radar is that directionality is not so favorable. しかし、私どもはその欠点をいくつかの技術力で補うことに成功しました。But we were successful in complementing or covering those shortcomings with the use of various technologies. では、このミニレーダーの、解像度の良さを実感してもらうために、動画を見ていただきます。I would like to show you a video in order for you to understand and really feel the superior resolution presented by this mini radar. これが日本列島の、中央部分の、地図になります。This is the map of the central part of Japan, Japanese archipelago. 神戸は大阪の近くのこの辺りにあります。Kobe is right here, close to Osaka. こちらが神戸を中心に、拡大した地図になります。This is an enlarged map centered around Kobe. 大阪はこちらになります。Osaka is right here. 神戸から関西空港への直線距離がおおよそ30キロメートルです。From the city of Kobe, the direct distance from Kobe to Kansai International Airport is about 30 kilometers. レーダーはこの島の少し上の山麓付近の神戸大学にあります。The radar is situated on premise of Kobe University, which is along the hills, which is close to this area that I'm pointing. 左側に淡路島という島があり、右上に淀川という川があることを、記憶に留めてください。Please take a mental note that nearby there is a big island of Awaji Island, and also a river, Yodo River, is located right there. こちらが動画をお示しするときの、基本的な地形です。This is the basic topology in showing the video. 右側は上空から見た絵になっています。The right-hand side picture is the aerial view of a plane, taken by plane. 左下に、淡路島があり、右上に淀川があります。On the lower left, you can see island of Awaji, and on the upper right, you have Yodo River. ここに関西空港があり、レーダーはこの辺りにあります。And Kansai International Airport is right there, and radar is located about here. 右側の絵で、
雨雲の水平的な動きを見ることができます。Using the right side picture, you can see the horizontal movement of the rain cloud. 左側の絵は長観図となっています。Left side picture is the bird's eye view. 淡路島は少しこの辺りに見えて、淀川がここに見えます。Tip of Awaji Island is visible on the left-hand side, and Yodo River you can see on the right side. 関西空港がこちらに見え、レーダーはこの辺りにあります。The international airport is right there, and radar is located where I'm pointing. 左側の絵で上空の雨粒が下に落ちてくるところが見えます。Using the left-hand side picture, you can see the falling of raindrops from upper sky. 雨粒は赤い色、左側も右側も赤い色をした部分は雨粒が多く、降雨強度が強いということを表しています。In both pictures, the red color denotes that there are many raindrops, and raindrops are big. Therefore, the intensity of the precipitation is very strong. 黄色から青になるに従って雨粒は少なく、降雨強度は弱くなります。So from yellow to blue, as the color changes, it means that the intensity is lessened. ぜひ左側の絵で、赤い雨粒が地上に落下してくるところを見てください。Please watch closely using the left-hand side picture and how raindrops are dropping and change of color. 気象予測、特に短い時間の気象予測のために上空の雨粒を見つけて、それが落ちてくるところを予測するというのが今日の説明の一つのポイントです。The one major point of my presentation today is that in order to give a prediction of the precipitation, we must find the raindrops which is in the sky, upper in the sky, and then we have to watch and observe how those raindrops are falling. 両方の絵に、黄色い色の線が現れますが、それは雷を表したもので、今日の説明とはあまり関係がありません。In both pictures, you will see the occurrence of yellow-colored lines. They show the thunder, but thunder is not related with today's topic. ただ、2013年のこの時点で、雷の、発生と雨雲の動きがぴったり、合わさったデータを取れたことは、この研究成果の一つのポイントでした。I think one of the great results of our research at that time was that we were able to get the relationship between the occurrence or generation of thunder and how rain cloud was moving at the time point of 2013. I think that was a great result of our research. では、この後、このような雨雲、について、動画で説明いたします。Now, utilizing the video, I would like to explain the behavior of rain cloud. この辺りに Right 赤い here, 雨雲が見えます。you can see red-colored rain cloud, そしてそれが落下していくところがわかります。 and they are falling down. すなわち地上に雨が降っているとい It うわけです。 means that on the ground, it is raining. 雨雲は突然地上に降ってくるわけではなく、上空でできた雨粒が地上に落下してきます。It is not that rain cloud all of a sudden falls down on the ground. The raindrops are formed in the sky and they fall down on ground, and that is when rain starts. 上空、この一番上は約4000メートルあり、
地上に落下するまでに、少なくとも6分から10分の時間がかかります。So the highest point in the sky of the cloud is about 4,000 kilometers, and it takes about 6 to 10 minutes for raindrops to reach ground. 上空にできた雨雲は物理法則に従って地上に落下するので、上空で雨雲を探知できれば、6分から10分後の地上の降雨強度を予測することは難しくありません。The rain cloud, which is formed in the upper sky, will fall down to the ground following the physics principle. And therefore, if we can detect the rain cloud in the upper sky, we will be able to predict the raindrops reaching the ground in about 6 or 10 minutes time. So then we can find out the intensity of the precipitation. では、続いて、このミニレーダーの、定量的な精度について説明します。Now, next I'd like to explain to you quantitative precipitation estimation. ミニレーダーはマルチパラメーターという、複数の、波を、使っていますので、そのベネフィットを利用して、非常に良い精度で、降雨強度を計測することができます。This mini radar uses multiple parameters. It uses plural number of waves. That is a benefit that we can capitalize on, and then we can predict the precipitation with high precision. 従来のマルチパラメーターでないレーダーでは、相関係数が 0.65 程度であったのに対し、マルチパラメーターのレーダーを使うと相関係数が 0.86 になっています。In the case of a radar utilizing no multiple parameters, correlation coefficient is only 0.65, whereas in the case of a mini radar which uses a multiple parameter, correlation coefficient goes up to 0.86. また、従来のレーダーでは降雨予測が必要な、強い降雨 10mm パーアワー以上のパーアワー程度の降雨に対してばらつきが大きいのに対し、ミニレーダーはその 10mm パーアワー程度の降雨では小さなばらつきになっていることがわかります。In the case of non-multi-parameter radars, the variance where the prediction would be possible within the intensity of 10 millimeters per hour, the variance is rather large. Whereas in the case of multiple parameter radars, the variance is contained in a smaller area. そのため、ミニレーダーでは、強い雨を、精度よく探知することができます。So, because of this feature, with mini radar, we can predict the very strong precipitation with high degree of precision. では、私たちが、このようなミニレーダーを、このようなミニレーダーで精度よく降雨を探知することができた、基礎研究について説明します。I'd like to explain to you some elements of the basic foundational research which enabled us to have the prediction of precipitation at high precision. 雨粒の式、それから降雨強度の式、そして、レーダーのシグナルの式はこのように表され、この降雨強度の式とレーダーのシグナルの式の関係から降雨が算定されます。
I show you here the formulas regarding drop size distribution, rain rate, and radar reflectivity factor, which contains signals. So from the relationship between rain rate formula and radar reflectivity factor, we can calculate the degree of precipitation. その結果、このような ZR 関係と言われる式ができ、私たちは従来の方法に従ってこのような式を使っています。So as a result, we can arrive at what is called ZR formula. So utilizing the process that we know, we are able to calculate and predict the numbers. しかし私たちはその中でこの雨粒の量に注目しました。But in this whole process, we focused our attention on the size of raindrops. なぜなら、降雨強度の式にも、レーダーの式にも、この、雨粒の式が、中で使われているからです。Because the formulas of rain rate and radar reflectivity factor, both formulas use the same element of drop size. ドロップサイズディストリビューション、雨滴の流径分布とは、1立方メートルの中にある、雨粒の量を、直径ごとに表したものです。The drop size distribution number or ND number concentration, it is measured and calculated at each radius for the total raindrops of volume per cubic meter. この直径ごとの、棒グラフが非常に重要な役割を持つわけです。The bar graph on the left-hand side plays an important role, which shows you the number for each radius. この先ほど示した棒グラフが、レーダーのシグナル、それから縦波と横波の比、それから縦波と横波の戻ってくる周波数の変化に影響します。The bar graph that you showed on the previous page would influence the following factors. That is the radar signal, as well as the proportion between the horizontal wave and vertical wave, as well as the vertical wave coming back, the frequency at which the vertical wave coming back. 私たちは上空の雨粒や氷粒を計測することでどのような雨粒で構成されている雨雲が構成されているのかを調べてきました。We've measured ice drop as well as raindrop in the air, thereby trying to calculate what is made up of rain cloud. このビデオゾンデを、上空に打ち上げて、雨粒や雲粒を計測してきました。We've measured a raindrop and a cloud drop by shooting this observation video radar, video balloon into the air. では、その様子を、動画で見ていただきます。So please watch this video, how it is portrayed. この実験は沖縄で行いました。This experiment was conducted in Okinawa. 雨が降ってくるときに、上空に雨雲を流しています。So when it is raining, we measure the rain cloud in the air. 今からこのバルーンを打ち上げると、ビデオゾーンでも同時に、
上がっていきます。So once the observation balloon is in the air, the video becomes operational. 撮影された雨滴の像は、電波で、地上に送られます。The image of the raindrop, which is observed by this video, would be sent to the ground by radio wave. バルーンの場所は、GPS で測定され、それは地上に送られてきます。The actual location of the balloon would be calculated by GPS, which is in turn sent back to ground. また、レーダーの位置をバルーンの位置に合わせて、計測しています。And also the radar's position is corroborated with the position of the balloon. そのため、私たちはレーダーとバルーンを1対1で計測し、雨粒の量とレーダーのシグナルを1対1で比較することができます。So because of this way, we can compare the radar signal and the raindrop and the balloon signal by the proportion of 1 versus 1 to 1. And also the radar signal and the raindrop can be compared 1 to 1. こちらが、今の実験で計測された、雨粒や、氷粒の、一つずつの直径と高さのデータになります。So this shows you the data regarding the radius of the size of the droplet as well as the height of the droplet that we observe. 例えば、上空2キロのところに直径2ミリの雨粒がたくさんあるということがわかるわけです。For example, we can now find out that there are numerous raindrops of the radius of 2 millimeters at the distance of 2 kilometers in the air. また、上空はあられや、氷とあられがくっついたものが、多く存在していることがわかります。And in the air, we can see that there are many elements or the drops which were the sort of amalgamation of ice crystal and ice. こちらは、こちらの、青い点や赤い点で表されているのが、ビデオゾンデから計測された、情報をレーダーのシグナルの情報に変換したものです。What is denoted in colors red and blue are the data which were sent by the observation balloon, and that information is translated into radar signal. ピンクのクロスはレーダーで直接計測されたレーダーのシグナルです。The pink crosses are those directly observed and measured by radar. 下層の雨の方は、非常に良い関係にあるのに対し、上空の氷の方ではバイアスがあることがわかります。In the lower part that is nearer to the ground, the rain has a very good relationship, whereas in the upper part, in the ice particles, the relationship is not so favorable. 現在は上空の氷の量をより適切に計測できるように研究を進めているところです。Now we are advancing our research activities so that we can more efficiently measure and observe the volume of ice in the higher air. 現状では4000メートルよりも下の雨から降雨予測をして、10分程度の予測リードタイムがあるのに対し、上空の氷粒が正確に計測できれば、より長い降雨予測が可能になると考えています。
As of now, what we can predict with a fair level of accuracy is regarding the volume of rain from below 4,000 kilometers in the air. We calculate that, and from that calculation of rain in areas below 4,000 kilometers, we can make the prediction of about 10-minute lead time. Whereas if we are able to accurately observe and calculate ice elements in the upper air, then we'll be able to make the prediction of longer lead time. では、続いて、すいません。続いて、そのレーダーを使った、川を流れる流量の計測の説明をします。Next, I would like to explain to you the discharge calculation from radar in small rivers. 日本ではこのような、小さな川での、洪水氾濫が頻発しています。In Japan, we have frequent occurrence of flood and inundation from small rivers. 昨今では、世界の各地でもこういった小さな河川、普段は水が流れていないような河川の、災害が多くなっています。In recent times, we observe the same occurrence in various parts of the world where small rivers would cause inundation. Usually, small rivers do not even have water in ordinary times. この時の、雨雲の大きさは、長い方向でも 50km ぐらいしかなく、従来の計測方法では、探知できないような雨雲から強い雨が降っています。Well, in this particular case, the rain cloud had the longest length of 50 kilometers. So using the ordinary observation method, we would not have been able to predict the precipitation intensity, but very strong heavy rain happened with this small amount of cloud. このような、小さな河川で、流量を計測するということについて、その長所と、短所の説明をします。Now, I will explain the advantages and disadvantages of wanting to identify the water level from precipitation intensity using this radar. レーダーの降雨強度は、グリッドごと、あるいはセルごとに、計測されるので、それは、レーダーの降雨強度はグリッドごと、セルごとに計測されるので、流量のシミュレーションに、有利に働きます。The radar rainfall or precipitation intensity is given at each grid point or cell point, and therefore it is an advantageous method of predicting. 先ほど、レーダーの計測精度について話しました。そこではプラスとマイナスに若干の、幅があるんですけれども、流出計算を行うときに、それらは、積分されて、ほとんど消えてしまうことがあります。I talked about the precision of this radar observation, and there was a certain variance between pluses and minuses. However, when we calculate the discharge and when we have the integral calculation, such a variance disappears. また、6分からレーダーに探知された雨が地上に降ってくるのに6分から10分程度の誤差がありますが、それらは、流出の計算のパラメータの中に、インプリシットに、インに、計算、入って、現れてくるので、予測誤差になりません。
The error generated by radar during this mini radar process may be eliminated during integration for runoff simulation, as I said. And also, the lag of rainfall observed by radar and rainfalls on ground will be implicitly included in parameters of runoff simulations. Therefore, it does not constitute any errors. 一方で、山の中の地形では、高い高度の、雨を計測する必要があり、それは、系統誤差につながります。However, in the mountainous region, you have to calculate the rainfall or precipitation in higher altitude, and therefore it is easily led into errors. しかし、ミニレーダーは、測りたい地域の、流域に置くことができるので、この欠点を克服できると考えています。However, we believe that we can overcome this shortfall because we can locate, install mini radars within the region or within the region of rivers where we want to measure. これはもうお示ししました。こちらが、流域の、概要になっています。I've already shown you the picture, and this is the target area. 流域は8平方キロメートルと大変小さいものです。This is the case of Shukugawa River. Shukugawa River has the region of 8 square kilometers, very small. 上の棒グラフが降雨強度で、下の線が流量です。The upper bars show the precipitation intensity, and the lower lines indicate the water level calculated. 青いものが川で直接計測された流量、赤いものがレーダーで、計算した流量です。The blue lines denote measured water level, and red line denote calculated water level by radar. 計測と、推定が非常によく合っていることがわかります。It shows you a very good agreement between the measured radar level, measured water level, and the calculated water level. ミニレーダーの空間解像度と時間解像度のどちらがこの精度に効いているのかを確かめてみました。We wanted to ascertain which is more effective in the precision of this measurement. Is it temporal resolution or spatial resolution? 青いものが観測の流量で、緑色のものが、時間解像度を悪くしたもの、黄色のものが空間解像度を悪くしたものです。The blue line shows you the measured water level. The green line is the calculated water level where the temporal resolution is intentionally lowered, and the yellow line shows you the calculated water level where the spatial resolution is made worse. この絵を見ていただくと、緑色の、が青いものに比べて、非常に落ちていることがわかります。If you look at this graph, you will know that the green lines are we find green lines in lower level compared with blue lines. すなわち、時間解像度を落とすと精度が落ちるということです。In other words, the temporal resolution is intentionally lowered, then the precision is impacted. このことから、ミニレーダーの時間解像度が、流量の計測に大きな寄与をしていることがわかります。So we believe that the temporal resolution of a mini radar is contributing greatly to the calculation of discharge. それをまとめたものがこの絵になります。
So this slide summarizes the relationship that I explained. では、そのような成果を、住民と共有する方法について最後に説明させていただきます。This is the last chapter of my presentation. I'd like to talk about how we intend to share the information that we obtain with citizens. 私たちはタブレットコンピューターを、地元の方に、提供しました。We provided tablet computers to the local residents. 地元の方々は長年にわたり、度重なる浸水に苦しめられてきました。Local citizens were tormented and suffered very much from frequent inundation for many years. 私たちはこれまでに、開発してきた手法で、レーダーで上空の雨雲を探知し、雨の到着を予測しました。So utilizing the conventional method, utilizing radar, we detected the formation of rain cloud in the upper air, and we wanted to tell citizens how long a lead time they would have before actually rain falls. また、流量の計算を活用して、浸水の予測も行いました。We also utilized the calculation of discharge, and then we made the inundation forecasting. その情報をタブレットコンピューターに、提供しました。We provided that information to tablet computers. 地元の方はタブレットコンピューターを見て、避難の、準備をしました。So looking at the data available coming on tablet computers, local residents prepare for their evacuation. こちらはタブレットコンピューターのイメージになっています。This is the image of how the information is displayed on tablets. 赤い線が、予測で、青い線がこれまでの実績の、川の深さです。The red line shows you the predicted depth of a river, and the blue line shows you the actual track record of the depth of water of a river in normal times. 青い線は、自動車を避難させるべき、水位を表し、赤い線は住民が避難すべき水位を表しています。The blue line shows you the timing or the situation where you have to move your automobiles to the higher ground. The red line shows you the timing where local residents must evacuate. こちらは、タブレットの別のイメージになります。This is a different kind of image of the display, tablet display. 青や黄色や赤で、示されているところが浸水が予測されている場所です。The areas colored in blue, yellow, or red are the areas where inundation is forecast. 青いところは道路が、水に浸かる15センチ程度の浸水を表しています。The blue part shows you where roads would be inundated with the water depth of about 15 centimeters. 赤いところは、床上の浸水である45センチ以上の浸水を表しています。The red area shows you the area where inundation will be the depth of 45 centimeters, which means above the floor of houses. 人々はこのような情報から自動車を高いところに避難させたり、家の前に、壁を作って、浸水を防いだりします。So utilizing such information, local residents will move their cars to higher ground, or they will erect some barriers in front of their entrance gate. このような形で、住民への、避難情報の提供を行います。So in this way, provide information to local residents for evacuation. 本日は、私はレーダーを使った、
降雨の予測、それから浸水の予測について、お話しさせていただきました。Today, I have given you my presentation regarding with the use of radar, small radar. We are able to detect small river discharge, citizens evacuation, sewage water management, and so forth. この研究を通して分かったことは、降雨というターゲットでなく、住民という、情報の提供先の要求に応えていくということが大事だということが分かりました。What we found from this research project is that it is not the precipitation per se which should be our target. What we should be focusing upon is to look into and understand the demands and needs of the local residents who are the recipients of our information. また研究を通じて分かったことは、人々は、そのものを実際に手にするまでは自分たちがどういったものが必要なのかということは分からず、私たちと一緒にそのものを作り上げていく必要があるということでした。Another thing we found out through this research process is that people, actually local residents, do not know what they need before they get it. So together with us, we must create things and the thinking together regarding what they actually need and what they actually want. 以上で私の講演を終了させていただきます。どうもありがとうございました。This completes my entire presentation. Thank you very much for listening. Thank you. 大井先生、レーダーを使って降雨浸水をどのように予測するのか、詳しくまたご丁寧に説明していただきまして、どうもありがとうございました。Professor Oishi, thank you very much for explaining in detail, elaborately, regarding how you detect and predict precipitation and inundation. Thank you. それでは質疑応答に移ります。We'd like to move on to questions. 質問は外国メディアの方、大使館の方からお受けします。We will accept the questions from foreign media and people from embassies. 画面にある Q&A 機能を使ってから質問を書き込むか、手を挙げるのボタンで合図してください。You can either enter your question to the Q&A box using a Q&A function you find on the screen or utilizing the raise hand button to indicate that you have a question. 私が指名した方は、ご所属とお名前を述べてから質問してください。If you are designated to ask a question, please ask your question after identifying your affiliation and name. まず最初に事前にいただいた質問を読み上げさせていただきます。First, we have received a question, so I read the question. ブラジルのラディオセナードのフィルホ記者からの質問です。This is a question from Filho Floriano of Brazil, Radio Senado. 英語でいただいてますので、英語で読み上げさせていただきます。It is written in English, so I will read in English. Which parts of the world will be mostly affected by heavy rains and how many people are expected to be displaced? 世界のどの地域が大雨の被害を受け、どれだけの人々が避難すると予想されていますか？はい、被害を受けやすいのは、これまでに、降雨の災害があまり多くなかった場所が被害を受けると思います。それは降雨災害に対する、備えが十分でないからです。Thank you very much for the question. I think the people who are most likely to have a very great damage would be those people who are living in areas where they did not have much attack of rain-related disasters. And it means that those areas are not well prepared for such precipitation-related disaster. 人数は正確には申し上げることはできないのですが、これまでに降雨災害があった場所というのは、世界の中ではそれほど多くないので、
非常に多くの方が今後、豪雨災害の被害に遭う可能性が高いと思っています。I don't have exact numbers at hand, but I don't think there are many places in the whole world where they were frequently attacked by inundation or precipitation and floods. And therefore, I would expect that going forward, there is a high likelihood that there will be more people who will suffer from the rain-related, the torrential rain-related, precipitation-related damage. ありがとうございます。他に質問がある方いらっしゃいますでしょうか？ Thank you. Any questions from the audience? はい。すいません。私どもの理事長の児玉の方からの質問がございますので、今、すいません。Well, Mr. Kodama, who is the president of our Foreign Press Center, has a question. So please wait for a while. 大石先生、本当に今日は大変貴重なお話ありがとうございました。私も最初の方の質問に関連するんですけれども、先生が今おっしゃられたように、これまではこの気候変動、温暖化がここまで悪化する前の状況では、おっしゃった通り、その洪水災害という場所は、地球上である程度限定されたという認識があったと思います。ところが、先日のリビアにおける大洪水だとか、本来砂漠地帯で考えられないような洪水が起こって、ものすごい数の犠牲者が出るという状況を前にしたときに、先生がこれまでやってこられた、今日のお話もあるんですけど、レーダーを使ったとか、いろんな日本がもちろん積み重ねてきた、いろんな努力、いろんな積み重ねが技術的な、政策的なあると思うんですけれども、全く今ほとんどそういう備えがなかった国々に対して、まず先生が専門家として、どういう助言をですね、いろいろあると思うんですけれども、最低限、まずここからというか、いうようなことを、助言をちょっとお示しいただければ幸いでございます。以上です。Well, Professor Oishi, thank you very much for your invaluable presentation. My question is related with the first question. As you said, up until now, we did not have the awareness that there will be a frequent flood-related disasters related to climate change or global warming because it was not conspicuous about the impact of climate change and global warming hitherto. However, nowadays, we have many disasters which were unthinkable in the past times, like the major flood in Libya. In a desert, it was unthinkable that the flood would occur. There will be many occurrences like that going forward. In this situation, what kind of advice would you give to those countries which did not have any experience of flood-related, precipitation-related disasters? Japan has accumulated efforts utilizing various technologies like the radar that you mentioned. We have technology and policy measures, but to those countries which are not accustomed to disasters like a flood and inundation, what kind of advice would you give? I know that there are many points of advice that you would like to talk about, but at minimum, if you want to emphasize just a couple of points that those countries should be prepared to, what would they be? はい、ありがとうございます。災害を100% 予測して、それに備えるということは、現実的には費用の面から難しいと思います。Thank you for the question. From the realistic point of view and from the cost aspect of the whole thing, it is not easy to have 100% prediction and 100% preparation for any disasters. しかし、災害というものは、突然一気に、死亡に至るような、災害になるということはあまり多くありません。However, there are not so many cases where there will be fatal casualties, where disasters all of a sudden attack certain region in one stroke. 特に降雨災害の場合、あるいは気象災害の場合には、雨が降ってから、地面を伝って、流れてくるまでに一定程度の時間はあります。
Especially in the case of precipitation-related disaster or climate-related disasters, there is a lead time element. The raindrops reach the ground, and then it will flow and then form a certain volume of discharge. There is a certain amount of lead time. したがって、今日私が説明したような方法で、雨を探知することによって、その後、10分、20分、1時間の間に、何が住民にもたらされるかということは、想定することができます。However, today, utilizing the technology that I explained to you, utilizing such methodology by detecting the volume and the formation of rain cloud, and then within 10, 20 minutes or 1 hour after the detection, we will be able to tell local residents what will come their way, what will happen to them. したがって、重要なことは、降雨災害が起きたらどのような影響が現れるのかということをあらかじめ考えておくことです。So what is important is think beforehand what kind of impact will happen once the precipitation disaster occurs. 降雨の場合には、レーダーを使わなくても、テレビの衛星放送が受信しにくくなるなどの影響があり、それを短所に、避難を立てるといったことも考えられると思います。In the case of flood or precipitation-related damage, you don't have to use a radar every time. Sometimes you know that your satellite broadcast reception is very poor on your television set, and that can be a trigger point for planning evacuation. そのような形で、自然現象と、日々の生活への影響、そして最後に起こる災害というものを結びつけて考えるのが良いと思います。So in that way, the important thing is you connect your ideas, your sense, your thinking would be connecting natural phenomenon and then a certain impact on your daily lives and then eventually disaster. So you have to have the holistic thinking in this regard. ありがとうございました。ありがとうございます。続きまして、今の質問と重なる部分があるんですけれども、フランス24テレビのアラビア語チャンネルの、エルカーシレポーターからの質問です。Now, thank you very much. There is a related question from the Arabic language French 24K television. Belkashi has a question. 2つの質問があります。There are two questions. 最近、リビアで起きた洪水について、どのような印象をお持ちですかというのが1つ目、です。The first question, what kind of impression have you formed when you heard about the flood in Libya? リビアで起きた災害に遭われた方に、まずは、哀悼の意を捧げます。First of all, I'd like to offer my heartfelt condolence to those victims who suffered from the flood in Libya. リビアの、砂漠あるいは半乾燥地域において、洪水災害が起こるということは予想していなかったものと思います。I'm sure nobody expected that flood disaster would occur in a country like Libya or in places like desert or semi-arid area. しかし、昨今の、気候によればリビアのような半乾燥地域でも、短時間の集中的な豪雨というものは十分に起こり得ます。However, looking into the climate events and climate
factors of recent times, it is sufficiently conceivable that it could happen in countries like Libya, which is a semi-arid, semi-dry country. The event is that the torrential rain in a short period of time. 実際に和地があったということで、過去には、雨が降って、流れた川があったということですので、そのような場所では、いつ、このような降雨災害が起こっても不思議ではないということが、まずは、重要だと思います。First point is that you should think that it is not inconceivable that such a disaster could occur in even a country like Libya. There were so-called wadis, and these were small streams that had water in the past. And it is in a case like those places where in the past the small rivers existed, eventually going forward, the precipitation-related disaster could happen anytime. 日本では降雨災害が多いので、そのような場所に対して、常に注意を払っていますが、それでも、なお、災害の被害は後を絶ちません。In Japan, because we have frequent occurrence of precipitation-related disasters, people tend to focus their attention all the time to such eventualities, and yet still the damage occur and victims are created. 従いまして、今回の災害を受けて、世界中の乾燥、半乾燥地域における、洪水痕跡、あるいは和地が存在するようなところに住んでられる方は、今一度、降雨災害が起きたらどのようになるかということを、再考していただくのが良いかと思います。So at present time, when we know that such a disaster could hit globally in areas where the climate is so dry or semi-dry, if you have the traces of a flood from the past times, or if you live in a place where there are wadis, small rivers, the trace of such streams, you should rethink what kind of disaster could hit you in relation to precipitation. 以上です。はい、 That is all. ありがとうございます。で、2問目の質問が今の先生の後半部分のお話と重なる部分があるので、市民レベルでどのような対策をしたら良いでしょうかっていうのが2問目の質問です。The second part of the question is related to the second part of your remarks just made. At the citizens' levels, what are the measures, what are the projects and initiatives that they can have to prepare for that? はい、さまざまな方法で、災害の始まりを、捉えるということが重要です。Utilizing a variety of methods, it is very important to get and detect the beginning or trigger point of any disasters. 先ほど申し上げたように、衛星放送の電波が受信できなくなる。その他に、私が先ほどの、まずはそこまで。Well, as I said earlier on, first you will have the hint of an oncoming disaster when you find that the reception on your TV screen of satellite broadcast is becoming very poor. 少し、画面を共有して説明させていただきます。I'd like to share screen with you in offering my explanation. こちらは先ほどの講演で、説明させていただいたレーダーの画像になります。This is the image of the radar that I explained during my presentation. 先ほどは説明しませんでしたが、この辺りで、雷が、雨雲の強い場所から多く発生していることがわかります。I didn't explain this during my presentation, but at about this timing, you will note that there is frequent many occurrences of thunder in places where the rain cloud is very strong.
この雷はラジオのような機械で実は探知したものです。Actually, this thunder was detected utilizing an equipment like radio. すなわち、ラジオを聞いていると、このような大雨があったときに、ラジオが受信しにくくなるということがあります。For example, you are listening to radio broadcast, and then when a heavy rain hits, sometimes you feel that your radio reception is becoming poor. そのことから、遠くでの雨の、発生を、知るということも、技術的には可能です。So technically, it is possible to detect and know the occurrence of rain in a far distant place. このような技術と昨今の、携帯電話の普及、そして SNS の活用などによって、遠くで起こった雨を早く捉えるということは、その雨が起きれば可能になると思います。So utilizing such technology, as well as being aware of the greater penetration of smartphones amongst the public, as well as the utilization of SNS, I think it is possible once a precipitation begins to get and detect the rainfall earlier in timing. あらかじめ雨が降ったら、砂防ダムが壊れて、ここに到達するまでの時間がどれくらいかということは、技術者であれば、計算は可能です。If you are an engineer, it is possible to calculate the time from the collapse of a dam until the water hitting where you live once the heavy rain starts. したがって、限られた、計測のリソースと、知恵で、災害に備えるということは可能ですが、それは災害が来るという前提を元にしなければなりません。So, utilizing the limited resources available and utilizing the knowledge that you have, common sense and ordinary knowledge, it is possible to prepare for any oncoming disaster. However, you have to start from the presumption, you have to start from assuming that disaster will hit you. You have to have that assumption. 降雨災害はこのように、降雨あるいは気象災害はこのように始まりから、被害までの時間が比較的長くありますので、知恵を行動に移すということが可能になると思います。In the case of precipitation-related disaster, climate-related disaster, there is a longer lead time from the onset of the disaster until the actual disaster hitting where you live. So I think it is possible to translate what you have as an idea, as a wisdom, to actual behavior and action. ありがとうございます。今の先生が回答で触れている部分もあるかと思うんですけども、記者からさら問いが来ています。There is an additional question from the reporter. I think this is related to, this has been already covered somewhat by your remarks already. 例えば政府が対策をしていない、国からなかなか情報が入ってこないという中で、市民ができるその対策というものについてもう一度確認をさせてくださいということです。So the point is that this reporter would like to have your confirmation regarding what citizens can do, what countermeasures we can formulate in the context that government is slow in coming up with the countermeasures for any disaster, or the country not easily giving information to the general public. はい、私も日本で生活しているので、リビアのような情勢の国の実際についてですね、克明に、知っているわけではありませんが、それに近い、ような、ところには
出かけたことがあります。そういったところでは、市民が、自分たちの可能な、方法と知恵を使って、災害に備えるということが、重要であるという、経験及び、指導を行ってきました。Since I live in Japan, I am not knowledgeable in great detail regarding the actual situation in Libya. However, I have been to countries and areas where situation may be similar to Libya. Now, in such places, I have experienced and I have instructed the people there that it is very important to prepare for any disasters by acting citizens on their own, as well as to the extent possible, utilizing their own ideas and own initiatives and wisdom. リビアのような国々で、生活されている方が、紛争だけでなく、自然災害の脅威にもさらされているということは、には心を痛めています。My heart aches when I think of the citizens of a country like Libya. They suffer not only from the conflict, but they are exposed to threat coming from natural disaster. しかし、災害の方は、これまでに蓄えられてきた知見とエンジニアの協力で、一定程度の被害者軽減にはつなげられると思います。However, utilizing the accumulated wisdom and knowledge, as well as the cooperation by the engineers, even if a disaster occurs, to a certain extent, the damage can be reduced. 早めの、探知が、早めの避難につながり、人命への人命救助、あるいは被害者の軽減につながっていくので、そういった意味でも私も考えていきたいと思います。Well, the point is that if you detect the occurrence earlier on, and then it will lead to early evacuation, and it will lead to early rescue of the human lives and reducing the general level of damage. So I would like to bear that important point very strongly in my mind as well. 大井先生、ありがとうございました。Thank you, 時間となり Professor. 失礼しました。時間となりましたので、本日のブリーフィングを終了いたします。Since time is up, we would like to conclude this online briefing. 大井先生、本日はお忙しい中、貴重なお時間をいただきまして、ありがとうございました。心より御礼申し上げます。Professor Oishi, thank you very much for sharing your very precious time for all of us. I would like to express my gratitude to your efforts. Thank you very much. 参加者の皆様もどうもありがとうございました。ブリーフィングを終了いたします。I also would like to thank the participants and audience in this briefing. This concludes the online briefing. Thank you.